Ta' kalowar kan? Èdhânto sè lowar. Ta' ghellem kalowar. Yang kecil, guys. Kèng bâri' ngoca', konè malemma. Notot pagghun. Ta' cocok kaèna. Ini yang tanya, guys. Oke. Lestari. Kembali lagi, mon ngerap gubeng sè entar. Palang. Kebâlâ marèn. Dâ'emma la, Pak Mahrus. Masa ngerap gubeng sè apolonga. Oh. Oke ya, teman-teman. Biar merun. Semangat. Mantap. Mantap. Oh, hah? Silver. Mantap, ah? Iya. Mantap, mantap. Gege ya. Sajhândhâng panas, cora' aghi nyap. Enggak, kalau berasa. Hah? Mantap. Mantap. Nih. Ta' lebur. Oh, jaket, jaket, Bos, kok. Bisa sengko', kok. Aja ta' kaya yang kuwi sore, cora' ghântheng, ya. Hah? Abâ' mè' ghulâ soro telpon bâri', kan nelpon ghulâ pagi. Ghulâ bâdâ neng kanto, pon. Dhi ghulâ telpon kan ghulâ. Pas konè lem-malem, ta' onèng. Itu dâ'ento sè lowar ta' ghellem kalowar. Pil kalajengking, oh, marèn, marèn, guys. Marèn, ah. Oke, ya, terima kasih sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, serta ikuti fanspage Facebook Doni Ashar. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.